Ḥaca Yasuɛ Lmasiḥ i yezman ad k-isellek. Ḥaca Yasuɛ Lmasiḥ i yezman ad k-id-yekkes si ṭṭlam, ad k-id-yawin ar tafat. Ḥaca Yasuɛ Lmasiḥ i yezman ad k-yeɛfu n ddnubat-ik. Qqim-d yid-i a gma weltma di la vidéo-agi, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Mi uqbel ad d-ɣreɣ kra n tseddarin. Deg At Ṛuman 5, taseddart tis 12, yenna-yak: "S wakka ihi ddnub ikcem-d ɣer ddunit s yiwen n umdan, amdan-agi d Adem. Ddnub-agi yewwi-d lmut. Lmut tettawi akk imdanen, axaṭer imdanen merra denben." Akken neẓra, asmi d-ixleq Ṛebbi amdan amezwaru, ixleq-it-id ɣer ṣṣifa-ines. Kullec yefka-yas-t, kullec yella. Lameɛna amdan yessaweḍ ad iɛaṣi Sidi Ṛebbi. Amdan yessaweḍ ad yedneb. Yeqqar dagi, s yiwen n ddnub-nni n umdan-agi amezwaru, yewwi-d akk imdanen d imednuben. Ittuci akk imdanen. Ddnub yennul akk imdanen. Uɣalen imdanen merra d imednuben. Yeqqar ddnub-agi yewwi-d lmut. Ass-agi lmut tennul akk imdanen. Lameɛna ass-agi bɣiɣ ad k-iniɣ, bɣiɣ ad k-fkeɣ afud ass-agi. Bɣiɣ ad k-iniɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ ad k-id-yekkes si lmut-agi. Yasuɛ Lmasiḥ ad k-yefk tudert n dayem. Yasuɛ Lmasiḥ ad k-id-yekkes si ṭṭlam, ad k-yawi ɣer tafat. Deg Wat Kulus, ixef amezwaru, taseddart tis 13, yenna-k: "Yekkes-aɣ-d si tezmert n ṭṭlam, i wakken ad ɣ-yessiweḍ ɣer tgelda n Mmi-s ɛzizen, swayes i nettwasellek, yerna yeɛfa-yaɣ ddnubat-nneɣ." Amin. Yasuɛ Lmasiḥ ad k-isellek ass-agi. Mi la tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, mi la tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-ik, ad k-isellek, u ad k-yeɛfu ddnubat-ik. Di Lecɣal n Ṛṛusul 4:12, yenna-yak: "Deg-s i yella leslak. Ulac di ddunit merra isem nniḍen swayes i nezmer ad nettusellek. Ḥaca Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad k-isellek a gma ass-agi." Ayɣer? Axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel-aneɣ. D ayen i yellan di Linǧil Matta 3:16, yenna-k Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, almi d-yefka Mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yis ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Amin. Ass-agi bɣiɣ ad k-fkeɣ afud, bɣiɣ ad k-iniɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ iḥemmel-ik, Ṛebbi iḥemmel-ik, Ṛebbi iḥemmel-ik a gma weltma. Yebɣa ass-agi ad tettwasellkeḍ, yebɣa ad tamneḍ s yis, ad d-tawiḍ leɛfu n ddnubat, ad d-tawiḍ tudert n dayem. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yak di Linǧil 14, taseddart tis 6, yenna-k: "D nekk i d abrid, axaṭer d nekk i d tidet, d nekk i d tudert, yak yiwen ur yezmir ad iruḥ ɣer Baba ma ur d-yekki ara seg-i." Kečč ass-agi a gma, ur tezmireḍ ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi, ur tezmireḍ ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi ma yella ur d-tekkiḍ ara s Yasuɛ Lmasiḥ. Ur tezmireḍ ara a gma weltma. Di tebrat n At Ṛuman 10, taseddart tis 9, yenna-yak: "Ma tcehdeḍ s yimi-k belli Sidna Ɛisa d Ssid-ik, ma tumneḍ deg wul-ik belli Sidi Ṛebbi yesseḥya-t-id gar lmeytin, ataya tettwasellkeḍ. Axaṭer ma yella tumneḍ seg wul, Sidi Ṛebbi ad k-yeḥseb d aḥeqqi. Ma tcehdeḍ s yimi-k, ahat ad tettwasellkeḍ." Donc a gma weltma, ma yella tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ akka seg wul-ik, tumneḍ Yasuɛ Lmasiḥ d imsellek-ik, d Ssid-ik, ad tettwasellkeḍ. D wagi i d lexbar n lxir i ɣ-d-yewwi Sidna Ɛisa, Ssid-nneɣ. Ṛebbi ad k-ibarek.